اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. Хириял диналъул вацал, яцал, жакъа киданиги тарихалда нилъер росу лъугьаралдасан, киданиги Дагъистан гӀуцӀаралдасан нилъер гьабакьалда букӀичӀеб, нилъер рахъалдехун букӀичӀеб батӀияб лъугьа-бахъин, батӀияб рекӀ бохараб, цинги ТӀадегӀан Аллагьасул рахӀмат, нигӀмат рещтӀунеб буго нилъер ракьалде, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва сахӀбигьи ва саллам, нилъер безул канцӀа, каразул ракӀ, нилъер хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул расул асарал рачӀунев нилъер ракь бахун. Радияллагьу гӀангьу, цо асхӀабас жиндихъ рокъоб бугин, жиндихъ бугин, гӀалайгьиссалам, аварагасул расин абураб мехалъ, цоги асхӀабас абун буго: «Валлагьи, жинди дуниялалдасан бокьилаани гьеб духъ бугеб расин», – абун. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул я тураб ахту, я къунцӀараб, бетӀер къунцӀараб рас, цинги асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, какичурараб лъин, кутакалда гьеб гьелдасан баракат тӀалаб гьабулеб, кутакалда жидехъ букӀине яхӀ бахъулеб букӀараб жо кколаха, диналъул вацал. Гьеб жакъа нилъер ракьалдасаги унеб буго гьеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул рас, гьеб цогидалги, цинги, гӀалайгьиссалам, аварагасда асхӀабзабазда хъухараб асарал. Я Раббал гӀаламин, нилъер росдада рачӀунел балагьал, нилъер росулъги унтарал сахлъиялъе балагьал, тӀаде риччангутӀиялъе Аллагьас, аслияб нилъер бусурбабаз, росулъги жамагӀаталъе иман рекӀее щвалъиялъе, гӀалайгьиссалам аварагасул суннат нилъее киназеги бокьиялъе, гӀалайгьиссалам аварагасул шафагӀат нилъее щвеялъе, гӀалайгьиссалам аварагасул иттибагӀ нахърилълъиналъе нилъее тавфикъ гьабиялъе сабаблъун гьабегиха, я Раббал гӀаламин. Росдал агьлу, жамагӀат, баркулаха нилъеда кинабниги гьеб хирияб къоги, гьеб хирияб лъугьа-бахъинги. Аллагьас гьеб кьураб нигӀматалъухъ шукру гьабун хьвадизе, гӀалайгьиссалам аварагасул шафагӀат, гьесул ракъа рас нилъер ракьалдаса араб гӀадин, гьесул рас, гӀалайгьиссалам авараг живгогун вихьизе, гьевгун данделъизе Аллагьас киназего насиб гьабеги, гьесул шафагӀатул гӀузма, къиямасеб къоялъ шафагӀатги щун, гьесул ливаул хӀамд байрахъалда гъоркь киналго Аллагьас данде гьареги. Я Раббал гӀаламин, дуда гьарулаха, БетӀергьан, ниж загӀипал дур лагъзал, дур хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе гӀоло тӀасалъугьун, гурхӀун, нигӀматалги кьун шукру гьабизе тӀамун, нижер унтарал сах гьарун, нижер къваридал рохизарун, нижер рекӀелъ иман щула гьабун, дуца гӀалайгьиссалам аварагасул баракат нижеда даим гьабиха. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. اللهم صل على سيدنا محمد النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял росдал жамагӀат. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго жакъа нилъее гьадинаб рес кьуралъухъ, нилъер хирияв авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дандчӀвазе, гьесул асаразда дандчӀвазе, гьесдаса тӀураб бутӀаялда дандчӀвазе рес кьуралъухъ Аллагьасе рецц буго. Аллагьас нилъее гьесул баракатги шафагӀатги камизе тогеги. Росдал жамагӀаталъеги, бихьиназеги, хасго руччабазул коллективалъеги кӀудияб баркала буго гьалъие квербакъи гьабуралъухъ. Аллагьас нилъее Аллагь разилъиялъеги, авараг разилъиялъеги сабаблъун нилъер мажлис ккагиха. اللهم صل على سيدنا محمد النبي. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу, хириял диналъул вацал ва яцал, росдал жамагӀат. Жакъа нилъ гьанир ракӀарун ругоха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, асарал рачӀун ругезе дандчӀвай гьабизе. Аллагьас нилъее аварагасул, гӀалайгьиссалам, баракат, шафагӀат щвайги, Аллагьас нилъ киназего унтарал чорхол сахлъи кьейги, росдада рачӀунел балагьал къварилъа нахъ чӀвазе сабаблъун ккезабиги. Аллагьас гьанир рахъазаб кинабго гьаб зияратги къабул гьабеги, Аллагьас гьадинан аварагги вокьун, гьанже Аллагьас гьесда цадахъ нилъ къиямасеб къоялъ алжаналъ дандеги рахъинареги. Аллагьас баракатгун гьел асарал нилъее дандчӀван гьаниса аралги ратаги, Аллагьас аварагасул, гӀалайгьиссалам, баракат нилъее насиб гьабеги, киназда нилъее щвайгиха. Росу жамагӀатго дандчӀвазе рахъун руго, Аллагьас киназего гьабураб зияратги къабул гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьале, хадузаби, бакӀарун буго нижер жамагӀат жакъад хирияв ХӀабиб МухӀаммад авараг гӀалайгьи вассаламасул реликвиял рачӀин ругилан абун, гьезда дандчӀвазе гьабун, кӀудияб щиве иш, давла гьечӀищ гъанир виччазе, гьаб бакӀа щвезегӀанги нилъерго аварагасул реликвиял рачӀин кканани, гьелдаса кӀудияб даража щиб бугеб росаца ниж гӀадахъ гьерал цӀикӀкӀарал чагӀазе. Нилъее хӀадурлъиги гьабун ричӀчӀун руго, гьудулзаби, Аллагьас киназулго квербакъаразул зияратги къабул гьабеги, гьудулзаби, гьаниб гьаби, гьаб къачӀа гадараб хӀалтӀи гьабурщинал чагӀазе киназулго Аллагьас балагьасе цӀунун таги, унтал щоллъиялъеги цӀунун таги Аллагьас. Гьадинал мероприятиялги хадур-хадурккунги гӀемерлъаги нилъер гьаниб магӀарухъ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. БитӀараб бицанани, нилъер магӀарухъе МухӀаммад авараг саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул асарал рачӀунеб кӀудияб иш букӀинарищха нилъее гьелда рохел гьабизе, гьелда разилъи гьабун, гьелда гӀамал гьабун, гьеб иман нилъее чорхолъ цӀикӀкӀиялъе батаги гьеб, нилъер дин исламалдехун рокьи гӀатӀилъиялъе батаги, хадуб бачӀунеб гӀибадат нилъер цӀикӀкӀиялъе батаги, нилъер унтарал щокъазул чорхолъ унти нахъеялъе сабабалъе батаги, нилъер хадуб ругел гӀисинал гӀелалъе иманияб, исламияб тарбия кьеялъе батагиха, БетӀергьан Аллагь. Хадур-хадур такрарлъун, нилъер росдал рукӀаниги, жамагӀаталъул рукӀаниги, районалъул рукӀаниги, гӀалимзаби, имамиял гӀалимзаби цӀикӀкӀиялъе сабабалъе батизабугеха. Кинабниги чорокаб, инжитаб гӀамал нилъер чорхолъа магӀарухъа нахъеялъе сабабалъе батизабугеха, Аллагь. Гьанже къабул гьабун, Аллагьас берцинго гьебги дандчӀвай гьабун, нилъерги чорхолъул иман цӀикӀкӀинабун, гьелъие сабаблъи батизабугеха бол. Гьанже тӀубан магӀарухъги щун, тӀаруссун ун, Аллагьас лъикӀаб хъван, лъикӀабдалъун тӀобитӀизе хъуматан нилъер гьабулеб данделъи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа 28-абилеб май, 2022-абилеб сон. Жакъа датна жамагӀат данделъун буго МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул асарал дандчӀвазе. Нижер киназул Аллагьас зиярат къабул батаги, нижер эл балъго ратани, тӀад ратани, кинал нижер мурадал тӀуразе, жив чиясул, бихьинасулги, чӀужугӀаданалъулги, киназул гьезул рекӀелъ букӀин мурадал тӀуразе, Аллагьас нижее сахлъи кьеги. Гьаб жакъа бачӀунеб гьаб действительно хирияб асарал нахъа-нахъаги Аллагьас нижее рихьизе сахлъи кьеги, къуватги кьеги. Аллагьас кинаб зиярат къабул батаги. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. Гьалеха нижер росдал, ратуна росдал жамагӀат буго, МухӀаммад авараг саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва салламасул асарал рачӀине рукӀун, гьелда дандчӀвазе гьаниб къватӀир рахъарал. Я Аллагь, гьезул баракат, шафагӀат нижер росдал жамагӀатал тӀаса унгеги, кидаго гьеб баракат камун ниж хутӀуге, кинабго МухӀаммадил умматалъего щваги гьеб баракат, шафагӀатги. Я Аллагь, тӀай-тӀадалъ гъорлъа чи камичӀого, нижер районалдеги гьаниб бачӀинеги, Аллагьас ниж гьеб бихьизе инеги чӀаго хутӀаги. Я Аллагь, гьаб рагъул кьалу балагьалги тӀаса росаги Аллагьас, я Аллагь, БетӀергьан, нух битӀун рагъда руги, гьенир руги гьал киналго васалги тӀад руссун, улбуде аскӀор рукъалде лъикӀ рачаги Аллагьас. Я Аллагь, БетӀергьан, кинадасаго Аллагь разилъаги, гьалъи квер багъари гьабурщиназул Аллагьас алжаналъув чӀвазе хъван батаги киналго кверги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Гьалеха датуна жамагӀатил ун буго дагьаб макъа чагӀи. Рахъун руго къватӀи, Аллагьги аварагги вокьун, Аллагьасул Расулги вокьун, гьесул асаразда дандчӀвазелъун мурадалда. Гьесул баракат, шафагӀат росдал агьлуялъе хваразеги чӀагоязе щвеялъул мурадалда. Гьеб мурад Аллагьасде хьул буго, гьеб киназулго мурадалде щвезе гьарилилан. Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, жакъа гьабаалда данделъар гӀадинан, ГӀарашалъул майданалда аварагасул шафагӀат, рахӀмат, баркатлъун, гьесул хӀавзалсан гьекъезе лъимги щун, рияв хӀамдалда данделъизе къотӀи батаги, я Аллагь, БетӀергьан. Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, сират бахунлъун рохи кьелъе сабаблъун ккезеги, БетӀергьан Аллагь. Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, дагьазал рухун гьезие росулъ агьлуялда баракат лъеги, хваразул мунагьалги чураги, рокъорги, къватӀируги, гӀолохъатӀаги Аллагь гурхӀаги, я АрхӀамур РахӀимин. Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, дур хирияв ХӀабибасул хӀурматалъе гӀолонигиха, БетӀергьан Аллагь, дуца дир гьарар гьари къабул гьаби. Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, унтарал чорхое сахлъиги кьеги, сахазе рекӀел рохиги кьеги, гьаб рагъул гьаракь къотӀизеялъги дур сабаб тӀаме, БетӀергьан Аллагь. Гьеб тӀаде бицарабги мун вуго, Аллагь. Гьеб тӀаса нахъе босе сабаб тӀаманиги мун вуго, Аллагь. ГурхӀа, Аллагь, МухӀаммадил умматалдаго, я Рабби, БетӀергьан Аллагь. Я Рабби, БетӀергьан, рагъул кьалул ракъун балагь биччагеги, БетӀергьан Аллагь. Риххараб, хӀинкъараб, тӀураб тӀад биччагеги, БетӀергьан Аллагь. Мун гурхӀараб гури, гӀадан гурхӀараб къоги биччагеги, БетӀергьан Аллагь. Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, мун гуресде гьарузе гьечӀищинха, Аллагь. Дуда гьаран гур гьаризе гьечӀо, дуда ахӀан гур ахӀизе гьечӀо. Гьарар кьелде къотӀи буго къудрат кодосев Аллагь. Гьари нижедаса буго, жаваб дудаса буго. Гьеб жавабалде хьулгун балагьун руго, Аллагь. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Я Рабби, гурхӀа, хирияв БетӀергьан Аллагь. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьалеха датуна росдал жамагӀат, бихьинал, руччаби, гӀисинал, чӀахӀиял руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асаразде данде рахъун, асхӀабзабазул, гьезда хурхарабщинаб гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баракат, шафагӀат щвеялде хьулалда Аллагьас рекӀелъ гьесдехун рокьи, махӀаббат цӀикӀкӀинабеги киналго диналъул вацазул, яцазул, суннат кквезе, квешаб тезе, лъикӀаб гьабизе тавфикъ кьеги. ТӀаде-тӀадеялъул гъорлъа чи камичӀого Аллагьас гьадин рохалида нилъ хутӀайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьев диналъул вацал, къаланилъун руго аварагасул асарал рачӀин руго нехеде. Датуна росдал жамагӀат, гьитӀинал, кӀудиял, киналго данделъун жакъа салаватал хирияв ХӀабиб МухӀаммад аварагасда данде чӀвазе гӀадинан, гьел асараздаги дандчӀвазе. Аллагьас киназулго гьабураб зиярат къабул гьабеги, кинаб гьитӀинаб бутӀа-бутӀалъун батаниги, Аллагьас азарид бахинабеги, къабул гьабеги. Гьанив вакӀаравщинав чиясулги Аллагьас хӀежалде хӀечӀезе хъван батаги, инчӀищинав чиясул гьанже гӀун бачӀунеб гӀелалъулниги, жеги нахъе ккун бачӀунеб бугеязулги, аварагасул равзаги бихьун, рохизе гьареги кинаб росдал агьлу. Гьанже тӀо щибха абилеб, гьанже унтарай чорхое сахлъи кьеги, сахазе диназ къуват кьеги, лъикӀаб рагӀаги лъикӀаб бихьаги. Гьанже гьадин ралан чӀун вуха, хватӀичӀо яги тӀаде щвелел ратила. Гьанже къабул гьабеги киназулго гьабураб зиярат. Ассаламу гӀалайкум, датуназул жамагӀат, нужеда баракат лъеял. Я Аллагь, рохалил гурго къватӀир рахъине хъван батугеги. Я Аллагь, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хирияв МухӀаммад аварагас шафагӀат, баракат камун тогеги жакъа дуниялалдаги метер ахираталъул рукъалдаги. Я Аллагь, БетӀергьан, росдада баракат лъеги, балагьдаса цӀунаги, жиб-жиб рокъо щущу анлъан лъимал лъугьаги, иман, яхӀ буги, гӀакълу, лъай буги, Аллагьги аварагги разияб гӀамал буги. Я Аллагь, гӀолохъабазулги гӀумру-санатӀа баракат лъеги, гӀолохъан руччабатӀаги, бахӀалъул рухӀал рихьугеги, хӀехьез-захӀмат тӀаде биччагеги, я Аллагь, нижер росдатӀа баракат лъеги. Баракатуй боцӀи-ризкъи кьеги азе, я Аллагь, БетӀергьан. Гьадин рохалил гур къватӀир рахъин хъван батугеги. Аллагь, БетӀергьан, нилъер гьаб росдатӀа баракатги лъеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хирияв МухӀаммад аварагасул баракат, шафагӀатги щваги. Я Аллагь, БетӀергьан, гьасул баракат, шафагӀат камугеги нилъее, я Аллагь, БетӀергьан, гьадин гуро къватӀир рахъине хъван батугеги, азар-азар чи гӀеги, я Аллагь, гьадинаб Гьал рухмалъ гьавурал киназего, я Аллагь, баркала, чӀаго хутӀаги, сахлъи кьеги. Я Аллагь, гӀумру баракат лъеги, гьес баракат жамагӀат щваги. Я Аллагь, гӀолохъабазеги сахлъи кьеги, БетӀергьан Аллагь. Я Аллагь, гьесул баракат шапагӀат нижее камуге, БетӀергьан Аллагь. Нижер мурадалги тӀуразеги, БетӀергьан Аллагь, гьадин гурго данделъизе хъван батугеги, я Аллагь, БетӀергьан. Я Аллагь, я Аллагь, хирияв Аллагь, хирияв аварагасул МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул баракат шапагӀат нилъееги щваги, хирияв Аллагь. Гьесул баракаталде шапагӀаталде хьул лъурал чагӀи руха, Аллагь, дуца рехун тугеха, Аллагь. Я Аллагь, эл гьанир рачӀиназеги, элъул гьеб гьанир гӀадамазда бихьизайзеги, элъул муфтияталъеги нус-нус гьанир гӀумруги кьеги, я Аллагь, хъизан-лъимал рукъасаги рохун хутӀаги, я Аллагь. МагӀарухъги гӀадамазда бихьизайзе бажарараги, я Аллагь, нижгӀан дунгӀан Аллагь разилъаги, хера нижгӀан чагӀи Аллагь разилъаги засе, я Аллагь. Я Аллагь, гьесул баракаталде хьул буго, шапагӀаталде хьул буго, хирияв Аллагь. Дуца дур цӀобалдаса хьул къотӀун тугеха, хьул къотӀилароха, Аллагь, нижер дур цӀобалдаса. Только щиб абе, ниж рохарал рухун, цӀакъ илдаса разияг рухун, нижеда авараг вихьарал рохел буха нижер, я Аллагь, гьесул баракат камугеха. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гьалеха жакъа росу жамагӀат данделъун буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад аварагасул асарал рачӀин ругел абун. Нилъер росдай баракат, шапагӀат, мухӀаббат букӀун ратани хаб. Гьединго киназул рекӀелъе иман тӀинкӀулеб, сабру бачӀунеб, росдайго баракат бугелъун батагиха. Машаллагь, жакъа жамагӀат гъункун данделъун руго, гьадин рукӀине кидаго, цоги-цо къо ккараб мехалъ къватӀир рахъине нилъер росдал жамагӀаталъе тавфикъ кьегиха. Гьанже аварагасул шафагӀат щваги нилъ киналго данделъунги нухде рахъунги щинал чагӀазе къиямасеб къоялъ сират бахине кумек гьабулеб батила гьанже асаралги аварагасул баракат шафагӀат щваги. Чи камиллъуго гьадинан кидаго данделъизе гъункун вукӀине, нилъер жамагӀаталъеги районалъеги Аллагьас сахлъи кьеги, сахлъи ватаги, Аллагьас гьабил данделъа киназего. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Аллагь, РахӀман, мун РахӀим, хӀелмиялъул БетӀергьан. ХӀелун духъе вачӀарав чӀваге дуца дунги нахъ. ЧӀобогояв гьардухъан, гьунар гьечӀев дун факъир, ризкъи-гӀибадат гьабун, гьаве, Аллагь, вохизе. Гьардухъан нахъ витӀулеб тӀабигӀат дур гьечӀелъул, гьабе, Аллагь, диеги рахӀматалъул бутӀа. БитӀараб тӀарикъалде тӀоритӀеги дурлъидал, дунги ахӀе, я Карим, кумалаазул нухде. Киналго хӀукмабазул хӀакимги мунголъидал, хӀасрат бергьун щварав дун пашман гьавуге, Аллагь. ШафагӀаталъе изну кьолевги мунголъидал, дида кверщел гьабиги, муршидасде тӀамун те. Беразул нур свинегӀан сверун балагьаниги, сифатлъайизе кӀоларев кӀодолъи цӀакъ, Аллагь. АхӀмадил тӀарикъалъул бутӀадулалъун гьавун, ваче дунги рухӀазул хӀалхьаразда гьоркьове. Къоял сардазда рацӀцӀун сафар бухьананиги, вугеб бакӀ батуларев вати тӀадав БетӀергьан, ТӀагьаясул шаргӀалъул щулияб хӀаблуялда щула гьабе дирги ракӀ, дулъ махӀаббат цӀикӀкӀине.